Selamat pagi anak-anak ibu, apa kabar di pagi hari ini? Pada pagi hari ini kita akan memulai pembelajaran komputer kita ya. Kita akan memulai pembelajaran kita. Kita buka buku kita halaman 36, 37, 39 sampai 40. Kita akan mengerjakan dua program ya. Yang pertama, kita akan mengerjakan yang halaman 37. Kita akan membuat gambar harimau berjalan di hutan dan mengeluarkan suara aungan. Kita akan membuat suara harimau ya. Ini dia gambar kucingnya, kita ganti jadi gambar harimau. Gambar kucingnya kita ganti jadi gambar harimau ya. Kita pilih dia. Harimau ya. Kita cari gambar harimau dulu. Itu gambar harimau pada custom ya. Ini agak lama. Nah, ini dia harimaunya. Kita pilih ya gambar harimaunya. Ini kita buat 3 ya harimaunya ya. Kita ambil dia nanti di custom ya. Ini gambar harimau ketiga. 1, 2, 3 udah ya. Ini nanti suaranya meong itu kita ganti jadi ong gitu ya suaranya ya. Tadi kan ada suara meong, itu kita ganti jadi ong. Gimana nadanya harimau ya? Ong gitu. Kemudian kita kembali ke custom ya. Kita ambil backgroundnya. Kita akan ambil background itu kita ambil background yang di hutan ya, yang jungle ya. Ini dia, kita tarik harimaunya biar dia bisa berjalan di tengah-tengah. Sekarang kita kembali ke kode. Untuk kode programnya bisa anak-anak ibu perhatikan yang halaman 38 atau 37. Yang halaman 37 yang paling jelas ya. Yang di bawah dari nomor 10. Itu kita buat di situ ada when click, forever, wait 0,5 second, play sound, ground until down, next custom, baru set a rotation, style like a right, if on X bones, sama move change step ya. Itu kita buat di situ ya nak ya. Kita susun nanti. Itu kan weightnya 1, kita ganti jadi 0,5 sesuai dengan yang di buku halaman 37 ya. Kita cari lagi yang play zone. Yang play zone kita cari. Kita cari yang play zone. Kemudian kita cari lagi next custom. Di play zone-nya itu situ kan sudah ada suara ground gitu kan. Di mana nih ya? Sebentar ya. Kita akan mencari set rotation. Ini agak lama di letaknya. Kita cari ya. Belum dapat ya. Kita cari mana ya kira-kira ya. Ini agak tersembunyi. Oh, ini dia. Kita tarik ke dalam.
Kemudian kita pilih if on its bones. Kemudian kita cari yang mob 1010. Ini dia ya. Ini volumenya kita besarin, kita jalankan. Ini dia ada suara harimau ya. Ini suara ibu jadi meong ya. Ini nggak kedengaran suaranya. Tadi ibu saya dengar di laptop itu suaranya jadi suara meong, bukan suara harimau. Itu kita ganti lagi ya. Kita matikan dulu, baru kita jalankan lagi. Ini harimaunya kita geser ya. Itu udah volumenya sudah kita ganti. Sudah kita ganti ya. Ini dia sudah bisa dijalankan dan sudah ada suaranya. Kemudian yang kedua, kita pilih file new. Kita akan membuat program yang kedua, yang halaman kode program yang kedua ya, yang halaman 39, yang halaman 3940, yang mana di situ ada burung elang dan panda bit ya. Ini kita ambil dulu dia gambar burung elangnya ya, burung elangnya, baru nanti bitnya kita tambahin. Ini kode programnya ada pada halaman 4041 ya nak ya, 4041. Ini dia burung elangnya sudah kita ambil lagi sekali lagi burung elangnya. Tuh burung elangnya ada 2. Burung elang sayapnya di atas, baru sayapnya di bawah, sehingga animasinya sayapnya itu berjalan seperti itu kira-kira ya anak-anak ibu. Kita ambil ya yang sayap kedua, yang burung elang kedua. Ini animal, kita pilih animal, ini agak lama ya. Burung elang kedua kita ambil ya. Ini dia ya. Jadi sayapnya yang gambar pertama tadi sayapnya ke atas, yang kedua sayapnya ke bawah. Terus untuk backgroundnya kita pilih yang di hutan ya. Untuk backgroundnya kita pilih yang di ini dia. Ini udah dapat ya. Sekarang kita mau buat kode programnya. Kode programnya seperti yang Ibu bilang tadi ada pada halaman 4041. Diikuti ya. Kode programnya halaman 4041. Yang pertama kita mau buat when click dulu. Ini dia, kita klik ya, when clicknya. Kemudian forever. Ini forever kita masukkan. Kemudian mob 1010. Mob 1010 kita cari ya, ini. Kemudian kita ambil yang serosentation tadi, itu yang agak lama tadi ya, karena sudah kita jumpa tadi. Tinggal masukkan, baru if on ends bones. Oke. Sekarang next custom. Yang next custom. Ini di mana ya next customnya? Bentar ya. Sekarang ini dia yang lama. Sebentar, next customnya di mana ya kira-kira? Next custom. Jadi yang buat lama ya. Ini dia. Masukkan. Sekarang wait, tinggal wait yang 0,6 second. Oke, ini sudah. Ini dia ya.
Sekarang kita tambah gambar pandanya. Kita tambah gambar panda. Ini tuh bird ya. Ini ya birdnya ya. Kita tambah gambar birdnya. Ini dia, kita geser, tarik ya gambar birdnya. Ini birdnya sudah ada. Sekarang kita mau buat kodenya sama kayak kode burung elang tadi. Kita pilih dia when click, kemudian forever, kemudian move 10 turn, kemudian set orientation tadi, kemudian if on edge, kemudian next custom, kemudian kita pilih wait, yang wait 0,6 second ya. Oke, ini dia sudah. Itu kita ganti ya jadi 0,6. Sekarang kita jalankan. Nah, ini dia. Seolah-olah burung elangnya itu terbang di punggungnya panda ya. Nah, ini kita stop dulu. Burungnya kita tarik ke atas biar dia seolah-olah terbang di atas, bukan di punggung ya. Ini dia ya. Oke, Ibu harap anak-anak Ibu bisa mengerjakannya ya. Dan selamat bekerja, dikerjakan dengan baik sesuai dengan kode program yang ada di buku.